Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindo na nha canal, nha nome é Nilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito N ta convidau a subscreve pa isso é simples, clica na boton vermelho ki ta parse subscrever e bu clica, dipos bu ativa sininho, poi gosto modi video di hoje merece ser ben-vindo a novidade Kriolu. Pa kumesa N ta traze nhos un txerinhu di videoclipe Mar di Rosa. Es múzika di MK Montana N gosta txeu mesmu i sta rei di fixi. Nhos fika ku un txeru. Mar di rosa na kumesu yo ku tempu me ta mori Diskulpa ma bo nha bebe N pui bu láguas ma ta kori Fazi tudu ke pa muda. Dizeju é novu videoclipe di Jay Moreira. Múzika ta faze parti di si novu álbum Verdadi. É un múzika tanbê ki toka-m bastanti i sta rei di ben konsebidu. Bo ki é fan di es artista, oi un txerinhu dipôs bu ba klika na si vídiu ki sta dispunível na YouTube. Celebra vitória, nostalgias, ma perde chave, sucesso de um dia pa brilhar. Ludi volta a ser protagonista di videoclipe di Gary, el ki faze parti di Prova. N ka sei si nhos ta lenbra di kel múzika ki marka bastanti tanbê. Gary dja lansa un novu tema, Kaza Ma Mi, i nes vídiu el ta pidi-l en kazamentu. Bon, dia di kazamentu inda nu ka sabe. Bon, Gary, fika li es mensajen, óras ki bu rezolve marka dia di kazamentu, marka, bu manda un konviti pa nu ba partisipa tanbê, já ki konviti dja sta fetu públiku. Un grandi diklarason di amor. N gosta bastanti di modi ki Gary ta konpoi si stória, é un grandi kontador di stória i si múzikas ten es partikularidadi, pur isu ta kativa-m bastanti. Sta di parabens pa más un novu múzika, N ta dizeja ki ta ser susésu. Odja un txerinhu i já já N ta traze nhos un kuza bazof. Aguarda. Ta promete ma pa resto di nhas dias Kaza ma mi girl. Será ki bo é fã di Lipe Monteiro? Es artista kauverdianu stevi na nha programa konvidadu spesial i N ta ben dexau un txerinhu di modi ki bai nos Entrevista i kazu bu interesa sta li na kanal bu pode panha na card ou piskiza la na nha kanal i bu ta atxa ok nton fika ku un trexu. Eu não sei ma pa o próximo álbum Filipe Monteiro única nome certo ki ta ba sta la presente bu kre anuncia li otus nomes ki ta ba sta la? Sin anuncia ka ta ser surpresa Ami ka sabia si era surpresa. Não mas kel álbum li ta ben ten kel álbum li É un álbun ki N sa ta trabadja-l ku kuidadu pamodi é un álbun ki sa ser 100% Lipe Monteiro, bu sa intende? Nton kandu é bo ki ta diriji bu ten ki ta ten más kuidadu, bu ten ki ten más kautela pamodi é bo ki ta disidi, é ka sima bu sta na un grupu un pode fla-u bu ka ten kel vós ki bu pode disidi kuza ki bu kre. Grasas a Deus, Deus dja da-m kel oportunidadi di sa ta faze nha trabadju li, nton N sa faze-l ku kalma, N sa ta djobe pesoas ki N atxa ma ta inkaxa na álbun i kuza ki N kre. N ten pesoa, N ten un múziku ki N pode fla-u, N ka sa fla-u nómi gósi, mas é un múziku muitu akarinhadu na Kabu Verdi. Mi désdi pikinoti N ta odjaba es na festivais di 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 Ganboa, N ta sunhaba un dia podia ta mesaba na se ladu na Ganboa. Grasas a Deus N tive kel oportunidadi di sta na Ganboa, má no na se ladu, mas N ta akredita. Gósi nu ka ten Ganboa, má ma na otus festivais ma nu ta sai djuntu si Deus kizer. Bom pessoal, pa hoje é tudo di novidade kriolu. N ta agradeceu bastante pa sa ta kumpanha es programa. É grandi ora sabe ma sempre nhos ta da suporte. Na kumentário skreve la kuzê ki bu atxa di artistas ki nu traze li e partilha ku amigos. One love.